Пенсион фонды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны инвалидты нымӕц у 67 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй фӕллой кӕныны кары чи ис, уыдон сты 34 000 адӕймаджы. Кусгӕ чи кӕны, уыдон та сты 5000. Уый тыххӕй фехъусын кодтой координацион комитеты ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Платы Альбинӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы азы фыццаг ӕмбис сӕм курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 682 адӕймаджы. Уыдонӕй рӕстӕгмӕ куыст ссардтой цыппорӕн, фондз адӕймагӕн та дӕргъвӕтин рӕстӕгмӕ. Республикӕйы паддзахадон программӕйы фӕлгӕты куыстдӕттыны комитет архайы сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕххӕстгонд дзы цӕуынц ӕппӕт домӕнтӕ. Уыимӕ ма инвалидты сӕ куысты бынатмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ кӕныны фӕтк дӕр. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймаджы организаци йӕхимӕ куы райса, уӕд ын паддзахад йӕ хӕрдзты иу хай сӕхгӕндзӕн. Нырма уал ахӕм куыстуӕттӕ сты дыууыны фондз. Уымӕй уӕлдай ма куысты бынӕттӕ агурынц, 14 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмӕн дӕр.